Ayo, Pak. Maju dikit, Pak. Adiknya mau satu lagi nih. Yang terakhir. Cuci tangannya terakhir. Di sini ngasih makannya 2 kali sehari, itu sekitar 5-6 kilo per hari. Wow, 5-6, 1-2. Mereka 1-2. Gimana caranya tahu semua dapat ini, Mbak? 1-2. Kita juga ngasih makannya beda lagi. Dia dapat. Feedingnya beda, nanti Ma, ini yang paling pojok.